Бүгүн доруобуйа харыстабылын миниистирэ Александр Горохов ааспыт сыл түмүктэрин таһаарда. Мунньахха республика улуустарын кылаабынай быраастара бары кытыннылар. Уопсайа ааспыт сылга нэһилиэнньэ 99 сылай сэттэ дьээтэ бырыһыана медицинскэй көрдөрүүнү ааспыт диэн иһитиннэрдилэр. Үүммүт сылга фельдшерскай-акушерскай пууннары тутуу, телемедицина сайдыыта, Земскэй доктор программа салгыы үлэлиэхтэрэ. Сиһилии Ньургуяна Егорова кэпсиир. Ааспыт сылга ыарыыттан өлүү аҕыс сылы алта бырыһыанынан түспүт, онтон саҥа төрөөбүт оҕо өлүүтэ 14 бырыһыанынан аччаабыт. Республика үрдүнэн үгүс тутуу ыытылла турар, ол курдук 130 миэстэлээх перинатальнай киин, оҕо анал дьиэтэ. Маны сэргэ Үөһээ Бүлүүгэ балыыһа, манна диализнай киин киирдилэр, Гагаринскай уокурукка быраас учаастага үлэтин саҕалаата. Диспансеризация 95 бырыһыана ыытылынна. Саҥа оборудованиенан хааччыллыы былаан быһыытынан ыытыллар. Мэҥэлэргэ иккис нүөмэрдээх республикатааҕы балыыһаны кытта биир ситимҥэ үлэлиир биоробот турда. Ол была система удаленного присутствия диэн. Очоохо биһи хирурдарбыт эпэрээссийдиир кэмнэр, онно республиканскай балыыһаны кытта холбонон ол эпэрээссийэбит барыта көстөр буолар. Холобур, оннук урут модернизациянан кэлбит аппаратураларбытын, оннук буолун, лапароскоп буолун, артроскоп буолун, онно холбоотохпунан быалыы хараазы республиканскай балыыһаттан специалистер көрөннөр, оннуктан именно эпэрээссийэ кэмэ сүбэлээн амалаан, оннук бииргэ эпэрээссийэ курдук буолалар. Үүммүт сылга хоту улуустарга улахан болҕомто ууруллуо. Ол курдук Земскэй доктор программанан психиатр наркологтары ыытыахтара. Холобур, Эбээн Бытантайга бу алтынньы ыйтан нарколог тиийэн үлэлии сылдьар. Бу күҥҥэ анестезиологтара тиийбэт, онон аччыгый эпэрээссийэлиир блок үлэлээбэккэ турар. Ол да буоллар, бу ааспыт 2014 сылы Эбээн Бытантайдар куһаҕана суох түмүктээбиттэр. Өлүү ахсаана 3-4 сылтан биллэ аччаата. Санавиация өттүттэн если 2-3 сыллааҕыта сыллааҕы заявка 66-ға тиийэр эбит буоллаҕына, бу быйылгы 15 иһинэн түмүктэнэ. Ну, үс төгүлгүттээн турар. То ол основном бу кэнники земский докторынан кэлбит быраастарынан, специалистер элбээбиттеринэн диэн бибээбит саналаан көрөбүт. 2014 сылга медицина эйгэтигэр 30 миллиардтан тахса үп көрүллүбүт. Быйыл Дьокуускай куорат промышленнай округар быраас учаастага киириэҕэ, тутуу үлэлэрэ салҕаныахтара. Медицина национальнай киинигэр первичное звено күүскэ ыытыллар. Маны сэргэ министр телемедицина сайдыытыгар тыа сиригэр анаммыт биэс сыллаах программа, ыраах баар нэһилиэктэргэ стационардары хаалларыы, специалистар квалификацияларын үрдэтии үлэтэ салгыы ыытыллыа диэн эттэ. Нюргана Егорова, Андрей Секретов, Саха телевидениета, Дьокуускай.